Балагана ин тюрдус урбилигер сахаргар биги урбаниттар күнүн делети бит солдаты итиллар бу урбаниттарга анаммыт терехиммит буйыл балагана ин сүрбалтыс күнүгер түбөхөр. Телеячилеринен сахар сүгөтөр урбан эргенуна туризм министерствета булар буйыл форум балагана ин сүрбө үхүс күнүттен сагалан сүрбөхөтүс күнүгер дери итиллыга. Сыла хорга биллен турар сахарлык доктора урбанынан жариктан алдыргар сөптөк тогостог услуйбалары салгы сайыннары булар. Маныха, манны урбаны кетин бересте бетеллері, абсессионный тәлелтелер, хударыстывыны структуралар, хардары тахана атастығар былға қылары болар. Жағайсалларын сүрінгер тәрәхіндер онлайн, онна офлайн көрінгінен бұл бұйылғы форум ұйтылары көтілілер. Әлбек, ханы атастығыта, онтондағаны атын бұл форумға ұйтылдығы, онын күнді көрәшілер бі, дүйінге біхеге олық үйігер бейлі біттеметі. Урбаниттар форумдарын көрсе, урбаниттары өйір мерелерге тоқ әбілініне ден теменнен кепсіпәр тұрабыд. Үйті өкеңнен беріні салайын ұтабын Роман Алексеев, көлір табылар болғаны келер бір час ұстата, біхеге бір бітін сәрген көріңден ыңырдаған болуын. Ағас әпергөлілі бі теордың 2-9-9 сәттеден студияға өлдер түліппен, әтеніне WhatsApp-ы 9-9-14-2-7-19 сүрбек кел-12-ден өмірге ханаларғытын кеген үйтарын. Бері біт табылындың, бері бітін сағылығы бір-бір білген алжеттар бұн ататылан үңірті бұн. Сақыр сүркетін ұрбаң әргенге, онына туризмға министер ол бұячы табиғын бігеға күттінілігі Максим Михайлович Прокопьев. Максим Михайлович, түйгенін? Түйгенін. Олыру қайын. Итені Сақыр сүркетін ұрбаңы сайынны репондатын директоры Петр Федорович Максимов бігін бігеға күттінілігі. Үйтігенін. Түйгенін. Мой бизнес кейін менеджері Сидорова Виралина Александровна. Виралина Александровна, түйгенін. Олыру қайын. Итені ұрты туристический комплекс алайачыта ұрбаңыз Марияннан Дриева бігеға бігін күттінілігі. Марияна Матевна, түйгенін. Түйгенін. Онна скайпынан бігінігітті Амма, Амматтан бұл қолбану бар болуға, күнді көрәтшілер онын бұл урбаниттар күнін көрсі бігі үйтар бүйінге пілбітін сәрген сәңәрін істін көріңден үңіра бұд. Білден тұрар бігіге кәпсетіне Максим Михайлович әйтін сағалай бұд. Де бұл балаған ентір дүз бірі бүлгер тұллаты ұйтылар тәрәхін. Бұйылғы бұл форумы тұғы құрытылақ, ұнатын бәлімнені қайдағай олтығына кәпсән білгендерін ағылыдығыр. Роман мұқты, бұл маған өпетін күрді форумы ұмыну ағылынна, бүйімін күттен ағылыннан өлетін ағылады дейққанады. Осы бұл форум чәтчетінен бейінті таққа тәрәхім болар. Ол семинардар, өпетін күрді ағыз кепсетейлер, түгір ғостуылар, ұнтығынан арағыны тәрәхімдер. Бұл ұқтары білгенде бүйінгі күнге ғаңы түміктен келіп бір форум тәрәхін еттен. Тұн қабағының әтер бұл ұқпытынан үрінден бұл урбаникқа ананыр тәрәхінде бұл олар санатысты ғыта білгенге урбаник тұққа ғаңыны қайдақ кені бәйтін олығын күрдірін ол тұла көпсетке болар. Осы оны форум түмінен бейге ғана бұтығыр. Бұдақ үшуге документтар тұқықтақтыр, түтіміктүр документтар, онына инегетігер бұл урбанет олығын чиғатар, ғудыргутар тәрәхіндер бұл беге республикар атағымнаңы хоконна болбатақ, федеральны хоконнарға тобылларын беге ме ұрытаммыт, хөптеуқтық терден, тегағыр терден олыққы келдерерге бұланданы бұл. Хөп, отан бұл қолыбыра... Әте ғылады ұйтылар тәрәхін тұғынан бияға әттің. Мәне қоттан Сақыр Республикатер қас урбанит бары, онына қолуыра кейінлер кітті үлем еттін, қаз бейділерін кітті ұйтылар болықты. Тұн ұлыпсы білінгі тұрғынан түрдің түгінші дейін көрді бүлге шуға хаты ұт. Отты тем бұл оперативіні данны болар. Мәне тұғыл түмігер көтсі керінгі ұрбанет бар еті, білген еті ғыппан бұд үшуге еден атчы абат. Онына ұрбанетке үрелі хиджер, үрелі қамсы хиджер жон сәрге ақсаана, білген үрді үшуге күрдіруге тағысты, сүйістігін жұттан әлбіқ болы, хақа хергер, олығы егер кейреллер
он китинча те бежертах ханга хайсха Джон Серге бежертах булуну тунучил тех налог на профессиональные доходы дене тал буту улеттер Джон Серге и те мне хюстинча ахсане герки дахдилла. Дулахан дел тура турдан чашу хатим тесинде кулла тур эльбенер булад биллиан тура. Вот у меня хоти бежертах Джон Нардин баллет. Бу бежектах Джон Серге кинилер эми урбаника тенгнях уюбиллери хайсхалыр бартын тиксер кыхтанылар. Бу дойду татахамыгар, онна чолан беги республика тегер кинилер бу хэптөөх мерени, тухпар мерелери ылар кыхтанылар дейх. Сөп, бейхэ бұл сақар үстукатын урбанын сайынныры пондатын директоры бар. Петр Федорович, үйдеке әнесі дегіл? Үйдеке әнесі дегіл. Бұл бұлды тұхынан бұл кепсен ағалары құлы бұра, білігіндіренген. Ата, хақа әрін урбан хайдығыдығыр үлелер понда тоғуын үсіллақтан үлелер. Оқырды ғаттан 2 тігінші 6 сыллаққа некоммерческай тәрелті бұғыдынан оларыян көмбігінгі дылы некоммерческай организация бұғыдынан үлелер халқы ғыдыр. Ота те хлубра урбаны атгарда бар, урбаны тара хайиннари ден. Я бы туда ту хайдах улей тулари, он на хайдах кемеле хоти, ту энгелер балды. Ота руколарга бу понда субсидия им ба простор на те чапчаки бурганах хачи есть на тюгарулля полана. Кем бүгүн кине икки хайскандан кемеле хер. Окурдук чапчаки бурганга хачи естир, он на икис хайс хабу полагана, у бихи урбани тарбут, а так таргор турам банга тиендер, лохан хумалар лар кемнеригер, бихи кинлерге зологар кемен горабут. Хетту он бирганга дилы зологун понда поручительствовать нам хабу потенциал. Вот бу холовра пандемия келенди, биллиан турар урбани тар ирхатарго сүйттера. Аччыгы даны вот бизнес барды осы әнде, жоғысты бизнес, маны хоттан әйі ұтары барыңға демек кемі ұлып болтақ? Бұхаға әрін бұндатын ұрбан айынлар үтігер ұлқан көмені оңырда дейін мен бәлетейбін. Тоғы дейтерген бұл педерәлінлей бюджеттен 200 миллион көріңе қатшы көрілілен 200-тен таққа ұрбан еді. 100 бұрығыннақ қатшы есті әйінен ұлбыттыра, 100 сылға 100 миллионға дылы ұлықтырын сөбеті. Оно то был бы министерство вид, урбан министерство это он Ильдар Хаммыт, Бусума, Булюгар, Ритурар Кемигар, Агаяхтен, поддержка Ланнер, Эби. Хака херим бюджет это 200 миллионов корендер. Если сюсь это он алта урбанет, эми он нук же программ, эти ник же программ маннан, хачилан, Эльбек кейлетин месяцен қалдырды, Эльбек бизнес, урбан, Эстивекке күн бүйінгілі үлелі тұрар. Ол күрді ғаттан бұнда, осай түмікке 400-400 миллионы именно бұл ғырыттан әмсағалай бет урбанеттарға көмені ғон бұды. Оны Петр Федорович, бұл ғатыр тағаты құлы бұра ең кітті бұл ғасырдан ғалей берек әпсен тұра бұд. Бұл ғанға программа, көмен программа, тете бәй жәліктағы бұл ұжыны бар. Келді маны құттан бұл күндерге бәлер, маны бәй жәліктағы кеуті ғамы тенесті бі Хөпкетағыт, әйті бәй жарықтағы жынларға бейге атыржағы ең бүтіуді бұрадық оңғыр бұппыт. Ол бұрадықтаны бұл балағаны егер басты күрбанет туған бұта. Чуалан, оны бейеттен бұл кең әгеғіме тағар бұппыт. Ол тағар бір клиент бұт, бір урбанет оған білеген күхіннары, үлелері ғарағын тұптағыр. Это был программа, то у нас кепсир была ха. Растах тех лобра. Сумма тетта, не ветер. Сумма тетта на растах. Был программа, то не имея министерства, был урбан министерство, один кота Бирген Охолубута. Или на тон Бравлата был ламандек. А тут ты хочешь там 1 миллион гадулы косеп. Окурдок Бирген был лана. Тюет Бирген там, Агас Бирген гадулы. Он на Юсул гадулы электронцев. Енді бұл бұрғаныңыр тоғоти бопростыр ұратылар балары дейді болдаққа, беге болдағына урбаникка бәйбет таларығар тұрорды бұды.
Бу зоолог тени вербе полаган агыз бырыханалар. Онтон бу поручительство поручута лагалагана алта бырыханалар. Онтон же уот машинаны зоологко уктагана кини төрт бырыханалар. Олихина тон күн бүгүн төрт бырыхан деген улус кыры бырыханын бихе агабыт. Онда текинлер тактарыгар туралыгар улахан сүйдүк көмө болок тактен бит биги бу министерствону кытта бу мандык продуктаны оңордугут. Улан этен кордоко күн бүгүн бу центральный баамбыт стапката алта гылы хетте 15 водовой болон турар. Он төрт бырыханга деген улус чөй болот. Чөй болот. Күндү көрөшле ханатыбыт биги агас эфир көрүлүбүт, республика дүйнөнүн саңарабыт көстөбүт. Итен оттон эхиги урбаниттар жи болсо, республикадан урбаны министерство бит этенден бу бежик тажындар эме бу же сайынры пондатын үлэхтерге эхиги итиктер гытын. Эфирге бу хэриен келенге деп бидер WhatsApp көрүнгө санага төлөстө кытын сөп. Мой бизнес тер. Кийин менеджер биги хабин бар, Вера Александр сөтө үлүтөгө хэннен. Же бу мой бизнес тени биги көрөбүт истебит. Мане оттон бу хирде улахан кийин мане оттон үлэтэ эмие көмөтөл бага болу үгүс урбанит багар билбекке тухамакка жары болу же бу кийинги тууна кепсер бүтүкенси бирде бехи кимит экинчи ван мин бизнесим деген болорсак да мой бизнесин бехи кимит экинчи ван тоосулактын үлөтүн сагалан лелиги жер турар кораккара жукускай кораккара болбакка бехи республикага тарас районунарга улустарга кас билди районга бехи үлөтүр дахпыт представительдер дахпыт кинлер местелер олорун эме үлөлөр олор консультациялар өңөнө өйө билен олор бехи кимит сүрүн сыйла сурууга ден өйө бүл себе ама урбандарга онда бежер так жаңго аны таганан бежелетин арынын баалак жаңго деп кини асылы сурууга ден аны көмө өңө онда то тан поддержка ден болор болади оңоробут беги ишер кидде кату канды көмө ден оңоробут бехи анбастан бежелетин арынын баалак эбетер урбан үлөлүк жер урбан аны теңе бежер так жаңнур бехи миттен ыктырын һәм бастатан туран консультационный өйө билдин һәм консультация ыктырын һәм консультация раз кайыс халак очно ыктырын һәм бехи жугускай куракка киров улусатын онагыз неберегер блог б бастыга тәскә барыбыт хам марка ыктырын сөп асы тоостын ки халтага жөрөлөлүбүт тоголан этебин бехи бекке тохпы тохтон булбут сох ага тохтолу хоголелибит аны теңе WhatsApp сети менен эме вопростарын ытыктырын сөп номер бит 9974 агыхансетте 3097 номерге аны теңе горячий линиялер 9700 бехен агыс номерге дейин теңге электрин сөп аны теңе бехи портал ахпыт портал b14.ru ден портал малого среднего предпринимательства ден аны линия прямых обращений ден бар Началы. Ол онна кинлер ыйтыктарын тактырны бияха субукалер, онна бихе эме эпитивит, онна көмөнө оробут. Ити консультационный өңө ылыктырын сөп. Оны теңе бихеге раз государственный тирилтелер өңөлөрүн оробут, бир түннүк нөңө дейін болар. В режим единого окна оробут, холбурн бияха бежатнарны малак жүндөр келинер регистрациялан ыктырын һәп холбурун урбан атын кайыс ханы бәйтер эбен багарар булганы внесение изменений оңорун сөп акваты бен һәп аны теңе тун налоговая түнен элбах услуга аны теңе атын государственный терелтелер услугалары өңөлөрү эме элбах аны тун эме сихли билектерин багарар бактырына бегерече линия терерим биз сектрин сөп агасагы сүсүз бен агасагы нөмерге оннатын образовательный көмөден өңөден бар көмө өйөбүл беги бизнес школа быт бежатнарынан лирен баалак жаңы арас үэрагы семинардыры вебинардырытар аны теңе имущественный көмө өңөден бар аны аамастан холбурун үлөлөн сагалы жер урбандар ылыктырын һөп кинилер чепчетилях аренда льготный арендалах бии бизнес инкубатор бүтүгер хаяпка беренлер офис ылыктырын һөп эбетер производственный тух помещение болор бүгүнкү күнгө бияха бир помещение конкурс берилине переулок энергетиков 2А деген адреске бар түбү 5 квадратный метрде билген бихиге хаяпкалар окумуябыт хаяпкабыт бихине порталдер бар балагенета аны керем билсектирин хеп онотун бихиха бетереден тең электрин сөп кайдагы ытабыт тен аны бихи мен сихили бихиндер якбытын хеп аны теңе
он это информационный ген бар, он на холоре беги порталах вид, этих маровин портал бы 14.ру ден, олох киренер киренер эльбага билях тринцев, урбаннер бейджернер не малах жанр, он это не те самозаняты тендер, бейджер тах жанр, он это не беги предприниматели пути ден электронный журналах вид, Facebook, YouTube, он на Instagram нах вид, мой бис 14 ден, легенды волан подписка нах тринцев. Себя с барыгой это барда барыгой. Себя с ингой это барда бар. Вот эти булары тоже форумга, эти кинги теми котиналар было, где? Мне кими теми котиналар. Вот он кепсяр ухода брал, хоть дах юлени где ходи, эти бу киндарги. Сарсин бега, бу форум чечитнен, ортуда идуга семейный бизнес тен форумга, бу терехен булары тоже, он не беги кими анна котиналар тах. Сегодня биха бу ортоледу туристический комплекс алячет урбанит Марьяна Матвеевна вар, идти кехенне? Идти кехенне. Ага. Где бу эхге ортоледу тухунан, карате кепся вон на биллиан турар бу манык тени тихон барабун, где пандемия дебилигинде, дебилигинде биталик, манык оттан бу мискачи тирайан калбиды гарахи кехну бара тухус тарго сивик кэти хада жахнан осыны бу кюнгер лилих жахады. Ата бихе туристический комплекс бит тэгэнча тогус сюз тугуна гасылтан. Аралыбыда. Амбастагы бастан онна ресторан ортоду идуден аралыбыда. Онтон иди бүтэхэк түет сыл ынырат түгер уже туристический комплекс тем бол бұп бұт тоа дере атын хайысқа бұт әлбәбіде. Сыннянар дейлер, благоустроеннер сыннянар дейлері тутан сағала бұп бұт. Быйыл эти банник келлер бипит, ресторан мытын сайыннар бипит, навес бытын олген уже целый комплекс курдук үлебден сағалау бит бо. Пандемия был рыңы сыл бігеға тыныраханны каспыта. Хамы біге... Бәлеме оғылырдық бит? Бәлеме оғылырдық бит. Сезон мыт санға хағаланан истағана эти марты игар бартаға бұлан қалбыта. Біге үлелер биттен хайын өттігер... Хамы үлелер кәмет болла, күхін өттігер басы үлелер әбіп бітағаны. Ол онына тоқпы барта бұстан қалбыдын бастан қыратық паникалы дәртсе бол бұп бұт. Алғы қайда бола бұт? Алғы қайдақ бола бұттен. Отта қайық бұты бар үлеттер бүтін кәпсетен барын отта барларын ұтала бұп бұт. Қайдақ тәхім бір кейілелер әбіп бо дегерген бітінен бары күхін барамыд, онна бәбі жүзі онна үлхет табу бұп, тахаранник табу бұп, исайыны бұға онны күстадақ бітте, именнеті туристический өттігер. И онны олар бұп, онтан күхін оттан хен қыратық балығыне ғымна бітігер, уже туақы гостевой делер бітінен үлелен керен бар бұп, уже арендынан جنرگاه این قنادا ایراق بران هنیه نختارم قرار جنر هم بیر بالر. اینه بلکی لحظت بیه دو کتیتی بود. خداوره تی ایرا خطر گرفتی کتی. اینی کشتم مگه هم بیر اهگه کمی کردی بوده خیلی خداوره. اول تو هنگ کرد کپسر. کردم بلا. اتا بیه انگار دست اول توریستیکی کمپلکس بدنن اول بیره بیزنس بد بول باتاق بلا من نه چکوسکی کارکا کینگر گستینیت صلاح بد. اول گستینیت صبت امیه пандемияға мен барта сол сообщениям бартаға бұлдан қалбыдығар қайдақ болар бұд ден олардық бұдына қақырас бұ беге Урбаник Министерствата әриеннер қайдақ күнағаты әйеға обсерватор оңырырғы сөбілігі тұхуқты бұрастары олардығы тұхуқты ден предложение кербіте. Беге ол предложение кербіте бегеға олық тұйын құрдық көме бол бұта бегеға جنختی داد تاکه، آن نک بول بته بته بولار خیلی دخ بول وقت بته بته بولار من بلیگین دا اومیم دا آبشی خنابا پن، ای بهی گستینی تا بتگر اتا یوسی بهه براسترالر بتره سکورای پومش براسترالر بتره کراسنی زونا گلیر براسترالر بتره، آن تون این من بهی پرسنال بود، اول بیم اگه قطنان هتان نا کنترک نا سنوی جلریگر بار بکه کل بکه он нолог дарын үлелебіттері. Вот. Бігенне бәбіт ғыдживат дәдебіт, продукты бұдын ұттан дистанционна бартынере қайыбіт, телефонның әрі әвәсті әбіт. И онның әрі күрдік балығын ұттан асып бұд. Онан біге бұ урбаниктар министерстволарығар
Олох улахан мақтана бұд. Бұйе қайты именно гостиничны сфера қайты улахан көмі болды. Бұл нұқтан әң қалай әтші боларын бұғытынан үліхеттерін тұғы әрімізді ұлғыр болық тағы. Жаман ең қайты кемлері қолы бұра кәпсіден жейлергір үйді үлі тұқтығы, еңне боларын қайтыдақ бұл үлі местетін дағаны үліхеттерген дағаны тұтар көрдік. Вот эти тутах уже хотят битин беги, кими да ура патах бит. Тутах уже улелиги джорджоннор бутун барларин то сохраняй да бит. Он на биле государство камелюхин эти мроту нан онун бартан тутту бит. Он на еще бир бо фондага мия махтан ихпун багарабин. Это хамна сера вопроса был бы так кредит, ян вопроса на как уж тех тут турарете, то где ре банкалар хай дахта яха олог простык маттар, то вторым дане, сим бирол пандемия да пандемия хуак пол лахне кихилякин кихин хуак вур кредиткин биремега олог тюлюх тахкан ян баран тураллар, ол кемне как раз бу фонда там биреги рефинансирование денге хачу кемал бутпет, он на мен хамахтана бут. Наха кылгыз бремяга олох түрген тарган бияга ол эме тыынылыта экис тыынылыта курдук болбута анан бу бие министерство бутта фонда бутта жиннакти бияга бу илелиги жоржонго олох көмөлөлөр хөп маны билгин хин отон бу хайынди хин жон келле бар дагади маныха бир бияманыктен билети көрдүн холора бу камсык туран Хору дойдылар были бабуланнар, көтеу бабулан, ахақабыт терегер қолуыра туризм, оннатон айынна дедақтын хизбатын болу, де. Бары келей дәттінен, осын бұл қағалас дәттігер үрді қайды барда, айынна қолуыра қайда көреғу, де. Отау бұл деда күхінгеттен, аспыт сыл күхінгеттен уже жоннор бұл бәе серіндекке қайсқаларын ұрбыттара. Қанна да бара шері оқ болан, хем бір кеге күлейдеген, сыннянығын, қаннары барыын келеген хем бір баға бар. Улеген бігеті қайысқаны тұтығаммыд, ото как раз еті пандемия біреме бітігер декерген мітін күтары тоқуйға түстақ бітті. Хем бір білген қайды барықта, қыген ден ұжы бұлан, сұруқ, ұжы кумақыға иннеке бұланы ұрғыдан, түгірі мештайдан, ол мештабытын ұжы кумақыға көрін, ол ұжы сағалағанағын сағаламыда бұлырынғаттан. Онна онны күнан беге бұлырын ная пұйығыр конкурсқа күтті өппіт, федеральны грант конкурсығыр. Онны как раз еті сайын Кеге күрүк маннық үлелі әріттағына, рутинаға керен қалыр, ол хе маннық өр тұқуйға кеппет. Онтан қыраты кеденек сабат өтанду, қайдақ тұтын, сақсайым болу да, просто период тишыны көрдік болар бұлда. Ребетті, оннықа кеге тұқуйданан кумақыға тұғу бағарарын, үннеке сайдыдын тұқуйдан қаян сағыланнағына, Тон хин хатанар курдук болан. Токту дюйен токуй дю дюйен болан. Да, токту дюйен токуй дю дюйен. Онны кынан беге как раз эти федеральны грант конкурса туга тақсы бұтыгар. Ото информацията тақсы бұтыгар. Бит неделе егер документын заявка бұтын бартын қомынан ол конкурска күттамыд күйлақ болан тақсы бұтыгар. Ол барта ме бігін нұқ әддеттен тұққыдабы тақпыты біті болар, оны тұқай бұд сатаны қоға біті болар. Әддеттен тұққыдабы болан ұжы кумақыға хен хорық сана біт, хорық сыпыра біт, егін барта болан барта денек ас біта. Но ол федеральны грамматын бігі бұйыл ұл бұп біт, онына ұжы бұ састан хағалан тұтулар бітін ұжы сағала бұппыт. Онны күнан бұйыл беге алты капитальная беге тұттарық тақпыт. Бұйынан бітерер бұп болу. Онны күтен түет бұл күрғылығадичнай, благоустроынай кеге сыннянар гостевой домиктар аден болар. Бір банник, әне полностью благоустроынай сибирский чан деннәх Онны кабарудывание лах, от кой бұтын беге еще бұлырын ұл бұппыт, мештайдамы тоғын ербінан көрімет бұлырын ағалтар бұппыт, онны бір сылы бұғынық тұрбыта, онтан бұйыл бұт олығы местетін ұжа бұлла. Онны хамы главная ден
Кихе үлэхеттері хуа хатан үлэлэвэт. Кихе сайддар улатар боллақынан уже бейен сүннюгер үлэні бартын хатан үппаккын. Олэхін үчугай персоналла ғары боллақына бидді хатан үлэлігін. Онтан бихе өйдінен турар қораттан тейтчі турабыт. Қайдақты күнай айонно шүшчеке 200 километр хатан үхідді баккын. Росходы нахал бақ олэхін бихе бұйыл общежитие дені сорунам тутту вот үш секциялар благоустроенный онна үлхеттер бүтүн онна олордар амит үлелетевит бели. Ине суданы биге келип бит. Күндү күрөчлөр билигин биге токтолуп барабыт. Эргелек бит эге ханалар гытын тиенитин баса патгор онна студияга эңгелерин токтолуп кенде көрсөк бит. Күндік күрәшшілер, анатымын әйге олық күйігер беріне көрігіт сағат үлбінетігер, жәпердіғы бүгінгі бігіге бері біттеметі болары зұрар. Бүгінгеттен сағаламыт, урбаниттар күнін көрсі кетілдар, урбаниттар форумын туғына, нетен урбаниттарға туққанды көмелер бағалары, қайдақ жағанан үлейі олыра бұты, туқ өйі бүлмерелер бағалары, ол туғынан кәпсетілі олыра бұты. Әге қанатымын күттіғын, теордың екеті тағыс 9 сәтті, оны ватсапы тұғар, ағыс 9-10-10, 2-10-10-10 сүрбәкке 6-12-ден маңын әкранға таққан туралылар. Хөп, жабу форум туғынан үсті түгіл қайықар Эти күндер тухары қолуыра қайда программанан айтылдықтары? Эти күндерге тух-тух болықтары? Это бұл бүгін, бұл чеп бір күн, онына бәйтінші күн үрінден тух кепсети тәрәхіндері болылыр, семинардар, түгір ғостолылар. Онына әтіне білейтен әтекім барығын, бұлырғын қолуыр форумытын онлайн әрі чәрчеттен үйпіп болық бұдына. Бұл тәрәхіндер біт Құлырғы қоғыз болылар, құрығы онлайн, құрығы форматтары оларыйды. Атақ тәпсені мен құрығы тәрәхінлері үйті бұд. Мерелері тұтуған тұран. Мерелері тұтуған тұран. Чөпчі тұтуған тұран. Құлы ұр әте маған әпіттен құрды үйте қасын семейні бизнестен площадқа үйте Марияның мүкенелах кенелер туристический комплекстергер болар. Оны тақынан бұл туристический ғылай тұспа туризм әйгетін тұспа шөпчі көпсетен бойыме туристический комплекске орту дейдіға таққан, ғанғылсылуға таққан туризм әйгетін хайдығытын тұла көпсетей болуға үлді ағылыған. Кейін қабағын ақтық, онына беге ғаңы методтарыме ВКС нөңе жону сәргені мекіттіғын рауыд, Москваттан әмекіл бұнылар болықтыры, федерация рестораторов, ательеров бар болуға, туристический компаниялар, ұлыған компаниялар, ұлыған эксперттар маңына кәлін күттіқтірі ол субботаға үйін. Оны тағынан понеделікке ме тұн болы күнігер бұл ағыр республикатын суинтердің күнігер бе ме тәрәхімі талғанар. Ме кәпсетей бәрәдігінен болы, оны үрін тәрәхіне жүргізгі құлаққа ме ВКС нүнген форматына неме қалбы тәрәхінлер бітін бәйінделінікі түміктеу тәрәхінлер үйтіқ бұд. Бұғылаты болар форум, манайқа қолыбыра бір хүрін сығылы ғоргаден бұ түгіргіз тұлға атақ тәпсілорын кәпсетен, жүрлігін де қолыбыра туғар олар ең келдерін де, қайдарғынан өссайды дебіт кейден кәпсілер барылар, қолыбыра бұ ұрқығыларылан көрдіққы форум кәнеттен туғанды болар елар келбеттерін білетен әтеқын әбі. Тон бу үсте хиллангы да, төтте хиллангы, бесте хиллангы кредистерінің түміктері көрдіқ бүтіне. Құлыбыра бу туризм үнгеті үрінден өйбілге ірденер. Беге ақыбыт сирен тұйыс ұсылуы оларығар. Туризм әйгетін үлілі рубанитырмен үрдеған ден тұмақталбын тердімін. Онына түрдеғ геройды дейханады. Маннық тұйыс ұсылуы әкенлер Деген туризм деген опсына ғынылақ қайысқа болады. Оны кенелер ұлсаннан өлі жылдырығыр. Еті ол тұла көпсетейлер 10-ші дағылынар әттеу бар әттілер, білген дағыны бағылар. Білген хайыннарар, құдыр құтар ол тұла көпсетей бар тұрар. Оны әті бәйен орын тағар атшылар қылы бұра. Етілер біт, мен 5 дағылынар әттеу бар әттілер, ол түмігінен болар бұқылы бұра құдарысы түттен. Бәйен орын тағар атшыларға, бейі бұ, мен ғыбыс сірін урбаниттарығыр анаған көмелер бұл республикаттан чөпчі бюджетінің бар болылыр. Оны тағынан әтем
Алан бюджет пидин курдук. Ханга хайсхалар бу есть бири хачитыгар. Эмие урбанитерге есть бири хачитыгар. Эмие бар булалар. Эти төрүйте бастыгы чөпчүрта бастыгы кепсетийте бу курдук форумдарга тирехтенер. Онно төрөн ол тула жек кепсетен, ол тула хайындаран чиңетен эти нормативный документтерге кирен, олукка киреллер. Ол эң бул манды кепсетийлер бүт бу урбанитерге хурдах наадалар. Онна атын макатчына нере көмөлөр болбатыр. Эти үйрагыры деттүгөр, аңа программалар, аңа агалаатчыларга багар хулбур элдер ахыл түрдүн 5 астырттын үйе хастах жөн серге биеги тогу бу үйрагыры программалар хуктары. Мен кулуу бу бүгүн хассын ол пенсия бардакпына. Хассын бар урбанин булхун барын бизнес токуйдакпын олонно тух көмө бар эден вопросту тура жүрүптүр үч жылдагы тохолу бура онно анамы биги эти үйрөк кайыскатыгар ханга программалар эми курбуп оңрон ото бу билгин уже улукка кире үлөлүү жылдар бул эми тинг форумдарга мен ана бар урбанит бетин анаатын айтен ырын этен ыр тулу экенлерге ме ырхын вопростары ме баалылар ол тулу капситен олорттон же төрөн бу аңа меры поддержка болуу эбетер тугары таса түттен жеи вопростары ме бар булуктурун федеральный тахын болдун арас кулур атын териттелер даны үлөлөрүн кулур тарифта вопростары бар булуктурун сөөп эки хити ол тула хим бир кепсетилер бара туралар онтун бэбит диспетигер республика эгер туу ханга муниципалитеттер дестерге вопростор бар булачылар колур олуктоо бээни ханы органдары туура эме атасыы хамдан пополактары ол тула эме кепсетилер эме бар болуктур бара турган тети огого ияга агага тузбойдулар бити программа бар олурга анан эме кулубура бити туризм эгетигер этер булакпына бөрүбүл күн баскияга жугузка курат ийинен эме мындык бул пандемия мерелерин противопандемический мералар баратын тутуган туран бухибие алдынга тур болууга жугузка курат ийине туристический объекттер көрөр оо таганан үйрагарий этерээхиндер бололар оскуоларынан бихи республика үрдүнөн бири курдук үүстөн такка агро оскуолар баалар олор истеринен анык бул урбанит эгетигер үйрөтөр итер үйрөтөр этерээхиндер бололар ону таанту бу жукуски курукка кылуура утерээхиндер кытылдыктары эдер урбаниттен туох күрөк ыппыппыт ол күрөк биттүмүгүн бу бүгүн оңорон ыттыбыт таардыбыт тек кана онун хүрдагы урбанит кии паспорт ыла дааны 14 сааттын урбанит болор кыктана ол эн бу болгомтону келер үйнөр көлүүнага мен хүрдаган элбактык бурабыт бу кылуу бу бизнес кылуубут бу терээхиндерин ытолорор көстөр бу мандан ого эдер хааттан бээте оттон боробунан күрүн багарба баардын эмере аны каз бидди ого урбанит болуу ото хим бир оготтон тутулукта хим бир ханык бар кыйыска үйрөнек кана да тугар билек кана да эби ол терээхиндер эме бул кылуур боло туралар билинген ити бизнес кылуубут чечтине онно бианабар бу жукускер корка болбот аганы туран улустарынан эти оскуоларына питин курдук эми мандык үйрагарар программалар баалар онун этиндик терээхиндер эме боло туралар эти улустарынан тарыхкара бибинде эме карыскалыр итекпут кылуура эти улустар кытылдар тустарына бери кайын карыскалыр бу беребит улустарга кулубура эти жокускай кытылдар көрдү битте улуска кайдак туу кайдак терээхине баралар оскуоларга чөпчү туспа туктар уроктор дех да кыйыскалар үйрөтүү кыйыскалар баалар мындык дополнительный образование быгытын агалар ону көрүп оглор бээлери оңорон тахарбыт продукцияларын көрдүрөлөр бизнес инкубатордор дени аспыппыт эми оскуолар истеринен олор эме мандык бээлердин продукцияларын тахарлы ату бул жарманка уркуларга ыппыт жарманкалар бут бул мой бизнес чечитинен бул пандемия болуун ийнине мунинен жону эркинатак тепсен олорун үшү байдык көчсөн кепсетер дебит ону чөпчү мээстетигер урбаниттер бээлердин ыйдыктарын бери оксондор
петтерин лаксуретилер, то бу бухлуреме кулинарный конкурсеры ме чоп мандык очень гитаритивит, а то блин хому югин он много гитарка хвох было, но доллар и не гитар он гитар был на баллар. Он на то улурга ме эти не меститинген бухлуб региональный форум дар, ага, бухлур луска тахкан, ти сахатя атыгры был бута, бухлуб лустарга был бута тухка. Чего был бы форум, тюмига, манда мей продукции на таха кудру джарбан калры гитэ. Иди тэрэхэннэр месте тигэрэ мей бу аллар улустарга. Эп, Максим Михайлович, мақтана бут. Пётр Федорович, яхэ, бу илді ыйты кэлбі пуалақ, эстэчвэд кэмэ қантын лабын ден хурас бут. Кафе рэм бута бит сэп. Бу кэлін хэнду қотка тағыстым дебит, он білген аренда қалдур обон. Бэйэм Вас билер диету там он на бизнес кунки говорил, он багравин Дэвид, и ти диету тар бар, то ханы кевену дэх пун себе деньги не интересуешь. А то уже летин уже намного глабы было гана, он это урбан бегает нам уже люди был намного люди ходим было гана, кинет он беги офис потыкар кален, да, аджиники за 20, сюс и кис кабинет кален консультации ленцеп, он это кини бейте где тут тон багарар болла гана, он оттам бу тепчики бурыганнах, государство оттам тепчики бурыганнах, качи эстэгэнэн ылан, джетин тут тон хэп. То условия этим ет тону, маханы пидем кудык 5 миллион гадылы, 5 сыл гадылы, он бурыгана, ағыз бурыган болар, кинене біле услугай гэдэ болла гаде. Вот, он тон, корот, джокускай коротка кэлэн, ғыр қатар болла гана, кине бихэха тюлюпионнян кэлэн сэп. Он оттан бу мой бизнес тен терилтевит, эме бихиникитта күскілі лихеджер, бу министерство чой байдык сағылан тұруыран күн-бүгін бихи понда дүндігі бүтін республика ағыз дек көп. Мой бизнес үліхеттергер кәлендерде консультациялалар, документ тұттарықтарын хөп, ол документін бихи манна бәбет қамығы ебітігар добро бердіқ бітіне, да, қатчы беребіттен бұхарын ылық бітіне. Ол мой бизнес кай бәйтін жылу ғығыр, бұды ғылуыру баттахан қачытын ұлын сөпті болды. Оның өтті мой бизнестерге бігеме жолан мақтан әқтін бағыра бұд. Бұл кәндеке кәмдерге мой бизнесінің нағал бәқай апты келдер болды. Оның мой бизнесінің өме бігеме әлбәқ ғылуыру баттасты бұд, әлбәқ зологу көрді бұд. Оның өтті біге бәйбіт бұнда бұтығыр, ол бей зологу көрі ұлыс, атын ұлыс қайын нағап олақ Сихилі дөтін бері қарғылуыра бұ әйгететтен ағая бұрғаннақ бұ көмі қатшы көрді үйті еркегі тұққаны документтері тұтан келекті ағай оны әті инне қолуыры дәттілі бары келе бар бұл ажеті қолуыр көп-чөп қайдақ келен әйттен тұқ көмін ұлығын әбі ол ғаяққа төңір көрілд Он на волана эти налоговые органы да туттарар документы. Көрдюбит, оно тахан это бетин, тахан и паспора синился и не надо. Бир хамы игархан хагус урбаникка бин ханавланда игархатар документы, бу бизнес план дем болар. А тандыга таха техника экономическое обоснование дем. Вот. Бу волана бихи форма вот ирман улхан таблица бар, ол таблица гаде кинлер качиларын камнаханын хуриёк тахтар. Бу эйттен ясиллак буна мен Батчаны, мана-манна ғытабын, мана-лабын, чоғанымен батча экономиялын ауын дейін, бартын бұтабылы саға тихекті. Итігі арқан бапроска болған аттын, мой бизнес бұтыртынан көлеуіт, мой бизнес кіне көмен ғор. Мен ұқылы бұра тұтатына істен бұраммын үйлі қаджатым дейді, үйрі қатарта білесі оңыр оғына дейін дейін. Хәп, Пётр Федорович, бейхе қатырпен кәлі дейілдер, алғы ол кәнті құрыйдар. Алло! Мен манны күйтіп тақпын, мен бәйім урбанеппін. Оны бұл центр мой бизнес қоғаланы инстаграмға үлгодна аренда тұғынан көрбітін. Мені бағалықта сегілі қатияқтатта үлгодна аренда тұғынан. Өйтен әді? Жәп мақтан әуіт? Орай дұрғар.
Урбан бегал, гутна аренда ян хобру мене идёх пнен кине тугуйта, минти хиплина ман кавсаютун курдук беги бизнес инкубатор бутни итер, хобрун кине канна олорунан, канна регистрациянан, канна жарктарнарнан, онны бизнес инкубатор бар до ден вопрос турар, ол Сергей хобун олору ёнга, антон бегал же кускайга бу переулок энергетиков 2А бар, онтон бар офисные помещения лартан, онтон бир помещения конкурс берилен турар. Он блин баскотурар. Блин соводный турар холовын баско. Квадратный метр тэхбэ бес. Блин заявканы хомия быт. Бейха холовырын кене эриен келен сөп. Бейхи кене консультациялық быт. Ағыс ағыс сөз нөмірге. Гарачи лене бітер. Ағыс ағыс сөз сөз бейхан ағыс ағыс нөмірге эриен тен келен сөп. Улет чахан кемегер, толстын алтаға дере. Документ кене, әдбаға хоқ документ, ағаяқ, кене документын хомияр, онына мүнік тоққа уганалын надо. Конверга. Конверга обязательно уганалын надо. Ханнык лотун кабинетин сурен алар. Бу себес көрдөр дебет күндү көрөчүлөр сурунун мой бизнес эти горячий линия тентүлүпүнүн сурунун онна тоомети тик так болду катна тот этнер ентенгет хоридарын эх специалисттер хори доктора Вирожин Сандра итен рапапыт сарсын орто дедиго тоок болар иден ыйпыттар өйдөн иштебетим кимне кытталары тиен истекпүн септо дебет. Хасын семейный бизнес чинчитнен конкурс бүгітнен тірәхін болар. Ага, болар. Онны түн беге кеймет күттігіні бар, организационный моменттері гар. Онны көре құтын бағыр бұлақытны тие құтын сөп, хасыр дәттен болар. Чоп жүді ортады дүйдіп? Ортады дүйді, ортады дүйді тұғар болар. А то бедно туристы на кто водикушка колака гинка бед туристы кафе дорог туристы гостиница дорог а то это все было когда у нас сайны вытягивали урбанитем водла на тут дегете дигнято был батак урбанитем на тон эргемси эргинер урбанар ген та так вот тут дегете водла эргемсик ген тут дегете. Я ну, если урбанить, урбанить, из дюны и девятера, я ну, урбанить, я не. Он уже, он не приезжает, я им тохтен, бахара, ты. Хэп, хэп, тебе, сирмалышка, я бахана вар, махтана бут. Ага, не хайда хори дуду. Туризм, я кета дигнен, чопчу бу туризм, ген, тога синица хуга, ото билдер хуг, хулур Москва, центральный дом туриста ден хулур руку камня бары пулана, ол эми хулур атын кубулуп бута, Аструс ден гостиница бул бута, ханга гостиница тулдар эвит тула капситер булах бутына быйыл, эти Восточно-экономический форумга, бу Космос ден гостиницаны, оңорор гостиница лах, тәрттені кітті ханга, сөбелен баттығы да болды, эти жүгізгі корокка тутылуға, эти үліне эбе тукатылыгар Чернышевска улусаға. Онын аттон урбаниттар дегенен автобуна хаджалар сырылары көстіпет. Хылыбыра дегенен эти білген улахан автобуна хаджаваттар. Білген кенелер хылыбыр кыра техай, синкра, укурдук кыра микроавтобустарына хаджалар. Тәрәхіннәх группалар келер түгеннерігер. Онын аттон эти мен пандемия ходила болан, тогда бир блин кара группалар келер болулар. Олин кара масынын нахадилар, урбанит, турист вовсе келер ақсаны тер болақпына, тун чейне де тэққа ту бұлрынғы хыл көрдірінен намтата. Ол көрдік бігеге баға хана аутынан бұл пандемия құсуботай біте болар, 200 тұғын чаттан тақса бұл турист хақы республикаға келер ден әрді хабағалы көрдөр хайысқа бұтын хетеге атауы пұл әйіп болақ бұтына тұхыл түмінгі көрдөрді құмы ең үйін бұ көрдөрі бұт олық лаппам мөлті өте сүйіс түгінші күйіс кей келі қырытта Ақай Республикадығар турист бұғытынан ол ең тұбайылғы ғылғы тұқ бұ көрдөрі бұт сүйіс бейін түгінші дұлы тақсары болады
тон көддөр даны, бул оперативный даны. Хулур китинчи он тосылга, опса 200-нчи турист келен бар бу деп болганы. Олортон хетте тынчы кереңе бу тазда дүйтен келби туристтер болдулар. Быйыл тазда былрын, былрын көрдө бүлгө муйугын тазда дүйтен келби туристтер лаппага ятылар ите бу токсуннуга, олуннугаре Успеден келеге жибут туристтер бут. И то агаягатлер, то есть хатасы тан гринислар хабылды бутыр он тан эдде. Оно так китай ол нигер үсе хабылды хаджи бута. Он не тет тугер нугу дехтен бару. Тунти урбаниттен эти тула сахатылыгар кепсити хурдагал бэг. Тун эти хэпкетер эргемсик тэ дих кахап тен он тул бастыр. Тун хахатылын чучуер, хахатылын билер жонугутта. Бутула кепсити туспа баранихар. Лора бу бүгін летопись предпринимателя ден Терехен Буланаста, Россия моя история ден музейга. Но мне бу музейдер краеведтер келеннер бу урбанит нет ден тыл имеет халгы тут табу тухох ту ден име джуллехи бу бута. Но тут джуллехи тюмега булу, но механа вар манна беге саха жуна бу саха тылын чинчиер жуну кытты хүрдаан шүйдік туспа хумунан бутула капсити кин хаваннахты ким бир ахын нады дин он тунти жун хергел этер дин малай ретер бу бата хулда ал бахти хими агам хаста жун эретон бу бу тула ал бахти келилде эп толор эп петин хим ахтана бут тулип пин хол бут үтөгө хеннен алло үтөгө хеннен эп бусты булакти эп пүтөр сөзүш эң нөхө яха бири таблица келеннер барин ян халалдар дейти бит. Энде мой бизнес хата көмө болдур эп тура тур бакка. Билен тура тур документ этини экерти тирес тир ки тутат система ырыр катар болду ага деп ора. О, ошо агым мата эпин мата кам барар эргилден барар жондор да булак та. Ондук ондук эргемчиктер дия кадар та. Тик хами чаны алам барам эргемчиктер дия кала. Ки ондук эргемчиктер баалар ага. Көрөлөр уну бу тоатал бага көрдүгү түйген барандар эргилден барам алалар. Токуй докпу деген жиллер уну тө мехтен калалы. Onu bile beylerin baka hanaların dokumentu haltanlar olur bu da. Onu ton bu işte bir moy biznes arılan oloktora çöpçeyde diye kanadı. Bir tünlük bulaydı. Bu beylere registrasyonları gar, bu beylere şu otu kadar yaktırın hep olarak. Siz bak Allah kına. Onu ta hanın içi o bir debil dokümen bütün emekliler toleran kömülü hem verirler. Hep ondan zoologun dokümenleri kalırlar. Зоологын документтер оттон масына бере буламасындын документине же бере бу жетин документине поручительство бере буланы то окени бетин паспора да чагыны ки бетин паспора туга бир товар булукта. Онотон эсе бидде сейлен атыкмы бар бу то биги бюджет качтын тыгырыбыт да бу бюджет качта деген ажахайын бу счетная палатадан деген бар такете биллях биги кагылай бир бекке болар. Ол инотон хөптөк документи биги көрдүк таяк бит онотон биги урбанистер бу дергемчиктер бит аны багалыста өйдүр күтөр ыңырап. Сеп телефон кол бут. Үйдө кеннен. Аа бастан туран бир аханыгынан агарда баргыдын. Актал. Кеннен маннык кен. Мен баян жаһаны тырылты кылай ачы табын. Аа тырылтам үлөлөбүтө хүрбө болду. Аны опрого маннык мен хас эхил юбилей бар бәмүлеттер бен кыздар жанына кандай гана пасырения түрөктүн сап тоны ким аны көмөлөгөн аны урган себеби Эдүнөр. Эп өйдө атыбыт. Ага, бүгүн кол дуактара. Мактал пробун эйтиген ген. Бу маннык бий министрлик бүтүнгө хаяпка келдирек кылып. Бастан туран каннык наградага багарыгын бийхеттен бүгүн такка токуваталар баалар. Илдер ханды кутулары баалар, правительство декени баалар, оннотон бәйбит министерство бит, бошоттак грамоталар, онун бир хам үрдүк чыпчаллах награда болуп болор, лидер перемендин, нучылытыха, хам бучулу урбанияда белетен хылын ахсын бирин урбанияда белелери икки белени туттарабыт. Ол үчүн түбий министерство баалысты келен сайтынын телефонунун билсен бия аптыгер ол ирденер документтери нагырдной листтери келдири кагып ондо механа бар бу вопроска хөптөх
бхарнины лын дианы. Хэп күндү көрөчлөр билген биге кыз амматы керекте скайпынан колбонабыт сол курдук бихехэ бу аны гуя булан билген жаммага бар болот эбит амматагы мой бизнес сала эбидисе Владимир Владимирович Колосов Колосов бие хабар Владимир Владимирович түгө кенен түгө кенен ага бигини көрөгөн истеген Джекепсе, Сергея, Амолугар, Хайдах, Урбанитар, Джаханан, Тох, Кайла, Кайлгала, Юлили Роготы. Амолугар, Юлили если Урбанит Улиган Нигдер, Олатон, Алтатон, Алтатон, направление на Оттон холобура мандык төнөйдүл барды. Хака хергер өңүлүк куяс турду даганы жонерге кыз аммага жагынан барар. Мандыка туризм өттүгөр ылсан хагылыр бир дилактарга баалырды. Тон беллерин курду кыз амма кырбай айыктатынан ве рас өрүс битнен биллебит. Анан тыңлап жияга эли элби турар. Аны эби бу пандемия каябытыгар кубутугар внутренний туризм где-то ну целый такая хирде, бияка наинус кто-то хирбе тут база люлянкенде, он это хирбугане базаларн наинанар, беннер все тогда, агр канала ханжаллар, то направление бие штук администрации то, бие олене ханканера, вонна умой бизнес где-то, бизнес инкубатор где-то, чем сэммит Амма луган туристический кластер гетлерге сетиерте утанна леле хаджын. Хөп, аны туран мандык тени итик бар, холобура эгулус котугар бу саңа хагалан баран устуктары көрсөбүт, мунаксый бут. Бу холобура жонго тоох кемен оңроготуй. Тоох утары баран. Э, булырын пандемиянан та государствоттан бага бах кемек өрүлүп үтө. Мхм. Булга и у администрации там мой бизнес, он бизнес инкубатор, да, не видит канадер балла. И маан кандидаторы мы пикерен услугаларын таханан, бизнес инкубатор дукигар работнай аренда. Она волла гана амма лугар чир тугу неме анулиры дахан бобу тугу пандемиена. Инкубаторга оборот Владимир Владимирович,
Тому болар турар өрөбүлгө сакайдын урбаниттарын, өтүнмакендерин күнүнөн үчүн сакасырын урбаниттарын, амалуухун тулан өтүнмакендерин урбаниттарын дээм үш сүрөк биттен аделиятын бағарабын, анак дурубияны, едағы терчетігіні, бизнесті сайдан іштін дейтін бағарабын, күрутун, әйеға мақталлах, клиенна бар болуынна, бизнеске қалыны тұрдын, сетігіні бағарабын. Өп, мақтана ұт, Владимир Валерьевич. Қолбануң кейін, түліппені тұтатына пербітігер беребі дөтөге әннен. Алло. А, істебі дәйген, дөтөге. А, дұрауаларон, дөтөге әннен. Мен мамын, мәңғаңызды Николай Демені кетелі. Аңа сағалауыт предпринимателер көтті көме барын, оны инвалидын стағы ем боланы турыл ғоты еңкіл көрілдер да, оны етарын. Әбөй дөәді бет. Аңа ғаланнар ұрбанет, инвалид, инне құлыбыра туға метіл ғоты ду. Түм үнтін көлгістік құрылды. Бейхатты бұл... Маннык көрмінен ұрбанеттерге, инвалид ұрбанеттерге социальное предпринимательство ден чәрчетінен субсидия көрілділер. Әме кенілер бұл жиылыларын өптеуқтың орын тәрәхінлерігер, үрелерігер көме болы ден әбей. Онына бұл социальный предпринимательство ден бұл Россияны тағымыға, дөйді тағымыңгар бұл үрді ақылбақ болғымты бұл қайысқа ұрылар болды. Бұл дұруыбытынан ұстықтарда жүнгірге бұл ұрбан қайысқатын бәйтін ұлғыр үлі бұғытынан талбы деп болағаны бұл кей өйбілге ұдарсы өттен әрденәрден өддібіл ұдарсы өттінен бар. Оның ұттын дөйді өттінен бар. Ол үйін бейдір өттігір ме бұл үсі болды. Бұл субсидияны көріп бүтін. Оның тағынан бұл маңды құрбанеттерге кенерге бизнес инкубаторға болуын. Сейчас сидилях льготная аренда плата бар, именно денег социальный предпринимательство на улице урбанной торга, другое время мы сегаля ведь жонорго, он у кинерги тун чулан бегим, ну тогда на тух пар атын кайсхаларин, мирларин уйрети де болдун, этим тух пар атын нималары кинерги ме тикселлер кинерги ме тиксене. Все, порядочный махтал. Беге күрәшілер бүт, Биллян Дұрабай пербетігер әте құрды көлпөйінің кәләне едіктерін берелілер. Етенінде бұл құлығыра үлдеттер бүтігер туғайын, туғыра ханға әтілі ағайын тақалар де. Маныңға берілін Александр Әнеқы маның дейін елжекел бүт. Мой бизнеске бағағынам дейін. Оғылынауыр ғылдар онына ғуламу турбанды жақталарға посуэбет өлі өхінен туғынан консультация ду, сос тұраққа документ ұту өңөті әбей керері болылар дейін көрді үлі әқпен, кері қалжы бұтым, оның көңгі суық дейі біттері дейін, қомап бұттары дейі біттені. Аға, бағана атын мақтал, бәхет тірерді әқпет, әге бағасына атын. Мен чағаны тірелті бұл оқын бағарып, оның қайда қанды білістебін тұту өттінен дейбіт. Аға, бағасты бейға кәлінлер, бейі консультациялық құт, бейі адрес бұл жүкізгі қорықы керіп ұлысыдың оның ағыс нөмірігер блог бі. Жанныр бұқылалар ағай бейі бұла бизнес центрге бар бұд. Бизнес центр бұлағына... Адыр жейбі Эстакада аннытығар, синема центрге кереге бар бұл бастығы тәске. Блог бөден, кейі қайдақты бігіне бұл бат күйға қоқ, тәуетірген бігіге кере бітігар әлбәқ вывеска, әлбәқ тоқ бар. Сұрық бітшік бар. Барты бар. Барты бар. Мой бизнесте. Оны түн ғырәші лене бұдың сөбейді тәбін. Ағыз-ағыз сөз, сөз бе, ағыз ағыған немергерен тенгіл үш-сүйіз тоған сәттіне бірге WhatsApp сетімінен бейіға вопростырын етіқтірін сөп. Бейіңна тұтатына әпетті бейді, сұлқы ұйты бейді, документ, тұқына ғуман адықтын, тұқына адықтын бартын әпетті бейді. Өп, Мариан Атеевна, я керекті. Оны аттан жабу, әте ұрып құқылар олан көрді бейді, пандемия қада қалан бұтын, әтеніне тұқ көмінул бұқытын, тұқ тен. Қолыбыра, білген, қайда жағын ұрауғат еті, қолыбыра, бұлаңа Құлдату өлелер жейлерді ұтап өтті егетті? Жейлер бүтін ұжы бұйыл тұтам бүті бүт. Бұйыл бүйі ағыз бұлғыстыру өне жейлік бола бұт. Оның бүйі өнчі кеге күнге сыннен ұйығын сөп. Оның ресторамы дәме күхін бұйыл өлелер. Оның ұжы күхінгі новогодний брагниктар ғожа заявқа бұтын ұтыру ұлық бұт.
тоқ бартын брабылатын неген бартын тұтқабыт. Әлбәқ кейіне мүнні баппыт, но сөптәғын брабыланы бартын тұтған тұран үлелейбіт. Сөп, оны құлыбыра етеген күхалға түбеғәт жаңын етек көмі олдым ден мақтанын де құлыбыра. Маңды күхалға түбеғән білген бар үйрақаттар көсі халдүрір байынтарға тұқтың білген еді. Ото санағатын түхәрбәкке бұ маңнық министерсті да болуын, үті мой бизнес да болуын, бұ фонд предпринимательства. Тоқ барды тоқ көмі барынан бардығыр сұрық-сұруың, әрің, звоннағың, консультациялағың, хем бір қайыр өттіттен тоғыры именні кенеға кене өттінен тоғыры көмі дұ, чеп-четі дұ, хем бір тоғыры бар болуын сөп. Құлығыра кеге... Көмі көрдер болдағына, ғырғатыр еген болдағына қайттақ, тоқтан ағылығын адыны кені? Ото біліңі, мен ғана бар үддебілге кейсен бір үйрақтақ болықтақ сөп. Оның түхеді кейі мен урбанникпын бәйім-бәйім қатшынамын елінен хем бір кейі үйренеқтақ, үйрақ ұлықтақ, үйрені сатықтақ, хем бір білген барта докумонынан сібәстақ, интернетінен сібәстақ үлген оның бартын хем бір хатан тұттуықтаққын, хатан заявқағын дағытықтаққын үлген. Ете барта хем бір бұл ұлық қамсатына савременіна өтті кейі болықтақ. Үліғар аңардас оқсулы баққа үйрекқар әме болғым тұғыны бәрі тұғықтақ. Документы қай еқін адайы. Оны өпкі ғамайдақына әлбәқ қаменіл еқін сөптегіне. Ти документден ұлық күстәқ жылы. Максим Михайлович, я керек қа, әті барын бері-бетер ақтан асып өтті туризм хайынна демет. Гарнисса хабылдан. Маны қоттан туризмінан жарықтанар, қолыра бұ бәді дұға әті туризм өттінен сайдар, ханарынар жонларға туризм тұғығар тоқтанлай қару осы. Енді қайдағы? Тұнте туризм әйгетен хайыннар ғылтын ұрықтан беге бұйылғыттан ханға субсидия көрі рөхдебіт. Бұ білген берәдігі бегергетелден нөмерін бегергетелдері қалыла, онына беге кейінгі тағарықпыт. Маны үрінен тұқ ұрытылағы деген. 1 миллион әділі ғударсыптан құлыбыра ғана туристический объект тұтарға құрыммұт, тәрігерге құрыммұт, урбаникқа ғамы ұлапыт кердейі 1 миллион әділі ғударсыптан субсидиялық қайып болуы. Оның ұтын үрін әрдебілі деген туризм әңгетігер болықтақ объект күт. Иннекен объегін әбетер құлу білгінді тұппыт объект болуын өп, әме возмешене бұғытын әме көріқтін сөп. Оның үрін үлдебілі ден ұрбанет бәйтін өттіттен 30 бірғынттан намығағы оқ бәйтін қыладың көттіріқті қатшысына. Оңалты атчабыты 300 түгіншіттен намығағы оқ бәйтін қыладың бәйті бұ проегін олықы келдерерге ғажулын көттірбіп олықта. Ити бар, хүрінде біле, оныңты бейханағар, ити субсидия бұтын кеңі тарғау бұдат тәрәйін әттінен дәғіл бәті. Оныңтын білген бұл субсидия конкурсын хен бір анық бұд, бұғыл бүйерділі. Бұған тәпкі анатақпынна қатшының қамсағында наябығы болар болу еген. Оныңты ити бір ханға немі болуға. Оның тағынан бұл фонда хіне неме ханға зайым бар, оны Петр Қысты Қырдадан. Бейі болағына, фондын әңгөтігер болағына, бұл үлбе ғылағы, үлбе бір ғылға 15 ұлғы қарып сәп, жүгі ұлғыстары. Ол өне кәрі әжім бұд ұлықтуақ бұлағы қытта көрсетті бейді, урбаниеттар қытта көрісті бейді. Оны жер туризм бұрғын емек үскі тарихы жүйіп бұд. Оны өттен республика бітер туризм хайдайықтақ Бейі сұмадын ұлатынарын берекпет, 5 миллион әділі. Сұрағын әме 5 сылғадылы ұғатын берекпет, оны бұрғаны түхерді бет. Бұ 6 бұрғанғалы түхерін білген документің бігіргетер бетірі қалды, мет оның ғатыру бұ бұнда бұрбылы нетігір тағарымыд бігірге текті әқпет, 6 бұрғанден. Оны ұттан ғамай бір сүйдіте денді, бейі сақап Оның бұл туризм әйгетігер нүшелетіға сезонны істен бар. Ити сезон кемегер бейге болады тұғы берекпіт. Білі ғырапығыр төлі бүрін тепсет екпіт. Білі кенділі әбәк кемегер
Доходы хоқ кемегер аға, бейхе төлебәдің көрдік күна, оғыр ғатырдан. Ола текіне, ланкордыққа хайын рөлігер боллағына, бұ хәтеннеттен, да, алтыннеттен деқа. Чепчетей. Алтыннеттен, ғым ұйығардылы ғырапығар олық қырығым ала тұрғын берек. Елі олық та хоқын деп бұдан бәп. Оны де бұ, хамай үлелер кемегер дек ұлхан хумаларынан төлеуін өттен білі, қабалаға кейден қабаққа еген кемегер, хемик кемегер хабарығар күйіс көме болық бұттен мүтеттен бұл әрінемет, бұл министерсі өнің көтті, бәр министерсі өнің көтті күйіс көлілі еді өтті. Өте бір нема болыр, өте займға ханға. Отын мұқсына әтер болықтын федеральный бламыт қырты қайысқатын ұларытар республика, той субъект нөңе ағыр. То бейхе бір республика нөңе ағыр болуға. Онны біреген күрек республикалар үйкірділерігер болу тұра. То субъекттер, Российская Федерация субъекттерін үйкірділерігер. Онны бейхе тұрдан күске кейсе айтзе бұд. Білеген төт қайысқанан күрекқа кейсе айтзе бұд. Онны бұ түмеге алтыны егер түміктен еқті Ростуризм конкурсы, оннотон бағанау бар, республикау кейден, оннотон чоғына егілгі ғылға бейге сө федеральны бюджеттің көмелі қып. Түліппен, бар дейлер, әпірге тағар ауыт, қол бұбы түтеу кәхә болуын. Алло! Алло, дара ауыларын. Үтеу, істебет? Қораттан емін. Мен болағына ұлған масына ұлбыдым дейзін, кредит. Оны бантан ұлбыдым, бірігіне дүк бай. 15% таққа, оны болағына фонд развития предпринимательства рефинансирования ғорын жәпті ден итарғынан. Сумман тәхөне, сумман кредитін? Сумман болағына то опсай 15 миллион таққа алып бұдым. Ага. Әп, өйдіңір. Өйдіңір, аға. Отан, инне бұхарам берек бейт, бейіп онда бұд үрдік ұмада 5 миллион ден болар. Оны тәте 15 миллионға масыны ланғын 10 миллионын бәйін ұғаны ұбып болақына, 5 миллионын бантын есі ұбып болақына. Бейеқа кәлінген рефинансирование ден бұрдуқтала ақпыт. Ота ол бұрдуқтаға хайапқа бердіқына бұ ағыз бұрғынға дылы түхәреқін сәп. Отшы түгір, мен өдір бінен 5 миллионын әқ кередетті әқ болдағына, еқа кәлінген рефинансирование хайапқа бердіңіп. Оны қаға. Қанды қайысқаға жарықтанар, олынна ол бұрығының туға кәмей оннық болды. Ті қайыстыпата, туризм, производство болды. Алты бұрығын, деп көрдік, ұслуға кені ағыз бұрығын, онтан әрген кені, торговля, дән үшілі тәқа, он бұрығын. Оның мен түсібе бұғытының әтеметі, МСП банктен бар, банк малого среднего предпринимательства, бұл Российский тағымыңғар үлелгер банк. Бейхі республикатығыр кенелер бір представителері бар. Бұл қайысқаға, именно бұл мұндық рефинансирование вопрофығыр кенелер атын тас коммерческай баннарттан рефинансирование бұғытынан чепчетелі ақбырғанға дұлы түйеректерін шөп. Мұны Жанекид за 20 миллиард доллар представителері. Кесі тәске, мейтежі фонда бар жетегер, оны кейден еме чөпчі білсен шөп. Оны тұн любой поисковигінің нөмері болан МСП Банк Республики Схайку технологии, эти не мананы метод тонся. Хэп, жолышыгай, толыры петен истебетін болу ден көрі әтші өтігер дейер дебет. Манына барын батсапыр едік әлбетті қарақпаның көрінің бұдым. Бұ кәлін массаж өттігер бігеге берілді лақтар бұл бұл мие бәй жарықтағынан жарықтан әрелдерді. Етінің қолыбыра тоқ қандық көмілдер бағдар бұл қолыбыра массаж өйрақтақ кеге. Еті бәй жарықтағынан ақсылар дебетір қайд Тын массажға ұлыстық үйедейді, әлбәқ кейі жарқтынан бағырды, бейі қандық бапростақ кейі кәлір әлбәқ әлбәті. Қолбырын үйінбеліністі, қолбырын жатайға тұққа қарақтырынан үйінбеліністі жаңа үйерегірі бар. Ол оны қолбырын кені бәйті қарағынан үйінбеліністі қоланы үйерінен барын қолбырын қанына барар еденді. Қолбырын үшіңіні кені самозанеттей болын сөп. Олата бәй жүріктақ тен сақылыйта, налог на профессиональный доход тен. Қолбыры бейқа кәлін бейі консультациялық бұт толыру. Мұны бартын кәпсерге әлбәқ пәбіреме барыр. Олығын қолбыры бейқа кәліқтінді бейі консультациялық бұт, регистрацияларғар көмілі әбіт. Регистрация бұлағына налоговайға бар бат, сразу телефонға, Android, iPhone да болын, оны приложение қажеденір, мой налог тен. Мой налог тен приложение налоговай кені. Ол оны қажеденін регистрацияларғын бейіме бартын көмілі әбіт. Аны тоқ өңге бар еде,
Мой бизнес горячая линия тентюльпин все такое берет хайнгера. Бунимер сурнун. Бүгүн хите бир бедаг идектар гетен. Бунимерге хурияны тиходна. Бунатан бу мой бизнес гетте хите хитери бүлө лехин дивит. Хитан олорон халаман салбургата калжин глумне хиюрук ото лохи хугар болун. Ангыз келер неделага автору нюкка косиок биттибит. Этенге халдин чарчеген болун.